Majstor za snježne ludorije. Jedne zime, par dana prije novogodišnje noći, palo je puno snijega. Biba i Bobi uvijek su se jako radovali snijegu. Zabavljali bi se grudanjem, sanjkanjem. Ali ovoga puta Biba i Bobi odmah su počeli praviti Snjegovića! A zato trebamo znanje i, najvažnije, dobar plan! Kako napraviti Snjegovića? Biba, hoćeš mi pomoći napraviti Snjegovića? Pa naravno, jej! Svi su zajedno pravili Snjegovića po Bobijevom planu. To je trajalo dugo. Jako su se umorili, a već je bilo kasno. Ali napokon, Snjegović je bio završen! Gotov! Ups! Bobi! Ovdje kao da je došlo do greške. Samo trenutak. Ček! I još ovo? I još samo ovo. Eto, Biba. Haha! Što kažeš sada? Dobar je, da. Ali, kao da mi nešto nedostaje. I gotovo! A što kažeš sada, Biba, ha? Jej! Snjegović! Jipiripi! Imamo Snješka! Imamo Stvarno mi se ne ide kući. Kažem ti, ne ide mi se kući. Ni meni. Želim se još igrati sa Snjegovićem. I ja, ali već je vrijeme za krevet. Nastavit ćemo sutra, može? Snješko, stvarno bih volio da se ti možeš igrati s nama. No, nažalost, ti si ipak samo običan Snjegović, a ne čaroban. Hajde, Bobi! Laku noć, Bobi! Laku noć, sina! Laku noć, Biba i Zazi! Djeda Mraz, Zaz! Au! Djede Mraze, Zaze, jesi li dobro? Ohoho, dobro sam. Izgleda da sam zaspao za volanom svemirskog broda. A baš mi se jako spavalo, ali nema spavanja kad se treba ispuniti takva ultra mega specijalna želja. O da. Ultra mega specijalna. Samo trenutak. Hej! A kakva je to želja? Samo da razmislim. Pa dobro, gdje sam li ga stavio? Eto ga. Srce? O da, ali to nije obično srce, to je srce Snjegovića. Njime ćemo ispuniti ultra mega specijalnu želju. Djede Mraze, Zaze, ja ništa ne razumijem. Bobi, nisi li ti malo prije zaželio da ovaj Snješko postane pravi čarobni Snjegović, a? A ne znam jesam li zaželio ili... A ti, Snjegoviću, nisi li ti zaželio isto to? Trepnuje! Dobio sam ovo srce od čarobnog Snješka u Snješkogradu. Za ovog našeg Snjegovića da postane pravi čarobni Snjegović. Ja! Sam funky Snjegović! Pjevam, plešem funky jazz, hajde probaj uz mene! Ja sam funky cijel, ritam skroz je vrel. Dođi, pleši sa mnom ti, ja sam Snješko snježno bijel. Skači, pleši, luniraj se, ovdje tu uz nas.
Funk! Jipi, odlično! To je omiljena glazba moga tate! Uhu. Znao sam da su svi Snjegovići posebni, ali ova je baš funky. Funky Snješko! Snješkastično, pirueta! Djede mraze zaze, hvala ti što si mi ispunio želju. I meni! I meni! Iako je nisam izrekla na glas. Nema problema. Ja uživam ispunjavati ultra mega specijalne želje. Takve trebate željeti češće. Ho, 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 ho. Uskoro stiže nova godina. Žurim da dostavim mnoge darove za mnoge male stanovnike mnogih planeta. Doviđenja! Doviđenja! Doviđenja, djede mraze zaze! Svi u jedan glas! Jej! Moramo smisliti ime Funky Snjegoviću. Funky Snješko bijel. Ja predlažem Buddy. To nije dovoljno funky. Mirko ili Marko. Ne. Porko. Ne. Hugo? Žarko? Buco? Aco? 99% funky, još malo više funky i to je to. Gogo! Sviđa li ti se ime Gogo? Savršeno je snješkastično. Ja sam funky cijel. Ja sam funky Snješko bijel. Ovaj ritam skroz je vrel. Pravi glazbeni duel. Bijel. Funky Snješko bijel. Bijel, bit će pravi snježni gel. Čekaj, stani, stoj! Dobro, kakav je to snježni gel? Misliš na vodu, ha? Pa da, Snjegović je. Na proljeće će se Gogo rastopiti. Toga se nismo sjetili. Da, voda, baš snješkastičan funky, jel da? I što ćemo sada, Snješko? Mislim, Gogo. Proljeće, daleko. Mislit ćemo o njemu kada dođe. A sad možemo glumiti funky pingvine. Ili se igrati gdje je polarni medvjed. Ili jesti funky sladoled. Ili si možemo ostaviti glave pod pazuhe. Ovako, opa. Da vidimo koliko je dana do proljeća. Čekaj da izbrojim. A da odemo na snješkastično putovanje na ledenim saonicama. Imamo ledene saonice? Kako ne? Gledajte sada. Wow! Držite se! Idemo na funky led! Bijel! Snješko Jej! funky ritam Snješko Ovo je fantastično! Snješkastično! Sanjkastično! Ajme, pa već je Nova godina! Sretna Nova godina! Wow. Ovo je stvarno bilo sanjkastično putovanje. I najsnješkastična i najfunky Nova godina! Još samo jedna pirueta! Opa! I sad možete reći da vam je ovo bio snješkastično savršen dan! Opa! Ajme, pa ja sam vam zaboravila ispričati o proljeću koje dolazi nakon zime. A znate što se u proljeće dogodi snijegu? O Snjegovićima u Snješkogradu, o tajnama ledenih podzemnih gradova i o... Gogu! Ali ponestalo nam je vremena, ali bez brige. Ali sve ću vam ispričati u sljedećoj priči. Jej! Doviđenja! Sretna Nova godina! Bijel, ja sam funky Snješko bijel!